Tuni-in Pasian le a piansaknate cih thulu tawh holim khawm dingin Zosuan tate khempeuh kong zawn masa hi. Zosuan u le naute aw, a masa-in i Topa Jesu hong piak thubulpi nihte i et masak dingin ka deih hi. Tua nihte in Topa Pasian na khempeuhte sangin itzawkna le ei pumpi it mah bangin midangte it ding cih a siangtho Topa kammal, Lungdamna Lai Siangtho Matthai a lian 22, a neu 37 pan 38 sungah kiciantakin a hong gen khin zo hi. Tua ahih manin Pasian pen na khempeuhte sangin itzawkna in ama deihna banga zuihna le ama piansaksa nate zahtakna ahi hi. Matthai a lian 14, a neu 23. Ei pumpi zah a midangte itna in zong thuman thutang deihna, mizawng meigong tagahte le mailam thukhual a Pasian piansaksa kim le pam a omnate khempeuh hoihtak kepcingna ahi hi. Pasian deihna bang a zui ei Khristiante in tun bang sem ding cih ngaihsun pah ni. Misiangtho Paulu in hih bangin a gen hi. Pasian sungah eite i hing, i tang, i nungta hi. Sawltak a lian 17, a neu 28 sungah a na gen khin zo hi. Topa pen a siangtho biakna Missa tawh lungdam koh ding thupi-in kisam pha mahmah hi. Ka si dawnin ka sa a nete nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Johan a lian 6, a neu 54 ah Jesu Khristu Topa in a kician pha mahmah dingin hong tel gen khin zo hi. Pasian deih banga ama thu zui i hi hiam, ahih kei leh ei deihna bangin si le sa thu zui hizaw i hi hiam? A hun om lai-in kisittelin kingaihsun pha kik ciat ni, sanggam u le naute aw. Pasian in a bawlsa nate tawlnga het loin a pahtawi tawntungna Lai Siangtho in hih bangin a gen hi. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. Late a lian 24, a neu 1 pan 2 sungah a cih khit zawhteh, vantungin Topa minthannate gen a, vanpi in ama nasepnate a tangko hi, ci-in Late a lian 19, a neu 1, 2 sungah a na gen hi. Pasian bawlsa nate in hih bangin a dawng kik uh hi. Topa in ukna nei hi. Leitung aw, lungdam in. Pasian piansaknate in Topa tungah minthanna pia ta hen. Daniel Lai Siangtho lian 3, a neu 57 pan 58 sungah a na ci hi. Tua ahih ciangin leitung, vantung le a tunga omnate khempeuh a bawlpa Pasian Tapa eite hong gum dingin Calvary mual singlamteh tungah Topa Jesu hong sih laitakin khimpi zingin, vanpi gingin, zinlingin kekte kia-in, suangpi mualpite kitam zan zihziah hi. Matthai lian 27, a neu 45 pan 51. Hih bang danin tatkhiatna ah Topa piansaknate bangzahin dahzen ahi hiam cih thu Lai Siangtho sungah hong phawk phakiksak lai hi. Pasian in itna lianpi tawh a bawl mihingte le leitung kizopna pen Misiangtho Francis Assisi in na tel theih lua mahmah ahih manin hih bangin pahtawina a pia hi. Na khempeuh in Topa kiang panin ahi zongin, Topa hang tawh ahi zongin, Topa ading ahi zongin a hong piang ahi hi. Amah in a tawntungin minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Amen, ci hi. Lai Siangtho Roma a lian 11, neu 36 sungah zong a na ci beh lai hi. Pasian in ama lim le mel sun a a bawl mihingte tuipi sung ngasate tung, huih lakah a leng vasate tung, leitung le a tunga om na khempeuhte tungah ukna aana a neisak hi. Piancil a lian 1, a neu 26 pan 28. Tua khit zawh ciangin Pasian in mipa la-in Eden huanpi kho ding le a kem dingin a koih hi. Piancil a lian 2, a neu 15. Hih Lai Siangtho sungah kho le kem cih a deihna in sepkhiatna le kepcingna cihna ahi hi. Tua ahih manin ei mihingte a hong bawl Pasian in ama piansaksa nate khempeuh ama deihna le a geelna bangin zangin, cingin kep theih ding a kisam pha mahmah thu ahih lam hong tel theihsak semsem ahi hi. A pil mahmah kumpi Solomon in hih bangin a gen hi. Aw ka pu ka pate Pasian, hehpihna tawh a kicing ka Topa, na kammal tawh na khempeuh na bawl a, na bawlsate tungah a thunei dingin na pilna tawh mihingte bawlin, sianthona le thumaanna tawh leitung uksak a, thumaan tawh thukhenna a pia, na tokhom gei-ah a om na pilna kei hong pia in, ci-in Late a lian 8 a neu 6, a lian 104 a neu 14 sungah thungetna amah in hih bangin a neihnate ngaihsun kawmin, i nusiatsa Eden huan lung le et nawn loin, tua sangin nopna a kicingzaw vanthak Jerusalem khuapi le le et kikin, banzal ziatsuan kilen kawmin manawt ciatin paikim tek ni. Ei mihingte in Pasian hong piaksa i nu ahi leitung panin gah hoih gah pha tampi gahsakin, ei aituam metna ding bek zong lo zang loin, mi tampi tangpi tangtate phattuam nading zonsakin i sep ciat ding thupi in a kisam pha mahmah ahi hi. Topa kammal sungah hih bangin a ci hi. Pasian in a bawlsa nate enin hoihsa mahmah hi. Piancil a lian 1 a neu 31na. Tua ahih manin Pasian hoihsak leitung a om nate khempeuh zahtakna tawh zangin kemin, a bawl Pasian hehna hai i dawnkhak loh nadingin kisam ka sa mahmah hi. Pasian i up ciangin ei ading bek hi tham loin, kim le paam ading zong phattuamna tampi tak a om hi. CCC nambat 222 sungah a na ci hi. Hih bang upna laigilte i nuntakpih tak ciangin, ei nuntakna mahmah in Pasian pahtawina hong hi pan bek ding ahi hi. Mihingte manneihna le i kipumkhatna, i thupitnate eite in i telzo pan bek ding hi. Pasian piansaksa nate zong hoihtakin i zangsiam thei pan bek ding hi. CCC nambat 226. Kim le paam picingin tangzaihin mi khempeuhte phattuamna ngah nadingin a thupitak ngaihsut kul ding hi. Hih ci bang danin i om takteh Pasian in na khempeuhte le a kuamah khempeuhte tungah ukna nei-in a lianpen hong hi ding hi. Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 28 sungah a na ci hi. Sanggam Zovun tawi lia le tang u le naute aw, Zosuan sanggamte aw, ei Khristian mite in Pasian bawlsa nate manphatna le a khiatnate hoihtak i ngaihsut khitteh a bawl Pasian pahtawi ding hong kisam pha mahmah hi. A lianbel biakna ukpipa John Paul nihna i genna ah, eite in kim le paam tawh i kizopna ah pilvang takin a kempa le palai banga i sep ding Pasian in deih a, awlmawh lo a, a zang manggawp ding le suksiat dingin deih lo hi, ci-in 1981 kum Washington Catholic Conference pi ah a na gen hi. Eite mimal khat ciat in i leitung huanpi a kho ding le a kem ding a hong kikoih ahih mah bangin mihingte in amau nuntakna ding bek hi lo, mailam khangsawnte ading zong ngaihsutsak dingin a kisam pha mahmah hi, ci-in 1995 kum Washington Catholic Conference pi ah a kipsak uh hi. Kong it Zo vuntawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh mah bangin Pasian le a piansaknate cih thu hoihtak ngaihsun pha-in kantelin i Zogam le i minam, i pawlpi adingin a thupinate telhin a nuntakpih pah dingin tuni a za a ngai khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in telsiamna thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi.